Za fa nagnambaranareo baka. Tsy ambela koa somany ty io zaminareo fa mamoriry ho. Hanohy jijy baka zay. Hanohy jijy momba somany. Hanohy. Tohiny. Iska za mazoto, za heto mikopoko izy. Izy fandravindravagna tany jiaby mahabo io. Fandravindravagna tany ro tany io. Nagnapitragna ro antimahabo aby io. Antimahabo baka ro roasiny io. Koa fa misy holo, misy fanjakana. Maty. Halegny baka kapilan'ny tromba jiaby vorovoriny vola fotsy ry vola mena jiaby aterigna mahabo agny. Le tratrany ramasiny alafony. Asanany, merci beaucoup chérie. Tava manitsinjika koka nakati koka vanile. Hanganariny ataony tady volanany. Yo fu fasagna jiaby mahabo vakivaky. Tsisy olo mahezo veky baka olo handenga alatra raha ao koa tsy anao fa mihady amin'rofo. Allo baka la vérité tsorigny. Za fa nagnambaranao teto anao anongantigny manintsy anao io za taminao. En plus, izo baka tsy anao za raiky fu magnano zo fa nareo jiaby ndray nabavinao. Fa nivolako tato hoe anao io nongantigny manintsy. Allo, itany segny aby baka kabaro ataonao, anao lilafiny fanjakana gasy vity ty. Ireo baka milelitra vitinao, anao milolohanao, lolohavindreo, anao milohandreo. Ara ataoko repetition volagna igny. Anao chef mpandefa clandestin Mayotte, lakokinao raiky tatrany vakivakindreo tarifa milagigninao edy igny. Fandifasanao clandestin Mayotte. Na tomobile no tam garage tari. Tsisy tomobile n'olo nera tsaka ortragn'olo. Tigny io baka mbarinao soma. Zanakanao tam boule d'or igny. Akory. Anao magnano raha tsy manjary mantrentraiky amin'ny zanakanao ndraiky havanao. Tsy naty zanakanao igny. Loso anareo ndraiky anabavinao nandea nitsaka taia. Daso diniko kagnarantanana igny. Mbesanao. Anao raha viteko. Za fa manao poteko satria olo mamotiky fiaignan'olo. Za tsy tia. Koa tratra koa marigny anao tsy maintsy raha vaniko koa anao satria matoa anao mamotiky fiaignan'olo tong andrivony tagnony docteur io tianao potegny koa fiaignanao. Allo atao aminao asa ho zakanao asa tsy ho zakanao. Nandeha tatany be ndray efa tagny anao misy tanàna mpanjaka baka hagny andeha ndrava tanàna nareo ndraiky anabavinao azovy magnaragna anany amiako sa tsy amiako Nimpody baka tagny anabavinao ziska zao tsy mihankoloa ndray mandeha metra fu kalikaly tsy vitany. Cerveau nareo zegny araiky magnano vatro am tragno el devan zumba io. Mboa mieko eto angarande anabavinao jiaby miaraka aminao io. Za refa mitsakaraka dossier jiaby ampelantagnana ka. Niaratsy ampagnahy ka za atao amin'olo fa tsy manjary. Hanabavinao magnano mihanjoko mivavatro lambantromba ndra za matoko ro lambantromba jiaby igny lambantromba n'olo maty aterigna mahabo fu sasanareo tapinareo lafonareo ry za fa nagnambaranao somany kopohoko trambognonao io am tsy fanjariagnanao za tsy tia olo tsy manjary mandeha midriky mandravandrava tanin'olo jiaby magneraka vazantaninao si be igny certes ndray sirama tsy managna droit mandavy tany satria tany zafiny fotsy tany fampanjaka sirama nangataka ary contrat tany io fa olany ireo amizay mandafo à gauche zegny anana venini dunia niady tany satria hitany taratasiny contrat tany io abirafia amin'ny antimahabo agny pitrahany io haiko hoe satria nazo koa ato i dossier io magnambara tamperany contrat sirama am taninao si be io vandravandra amizay anao karamboa gila mandeha miady antimahabo jiaby mihady olo jiaby agny tigny manintsy manonga aminao ma tsy hitanao anao fa navina levigny n'olo velogno tanjardin taonao mbo gene adignanao zegny koa nimpody ndroy aminao anao tsy nimpody velogno eky za fa mara aminao rehefa za amotiky io ziska agnaty kibonreniny mbala hazoko fa raha saigninao ke tsaratsara aminao raha ataonao ivolezanao iska za mahatsiaro anao eto mandrebireby anao Facebook eto asomane maherandra iko izigna tsy mavozo mamopoko olo na magnangy na lelaka ho makadalanao popopohinao ze baka talentanao aby zegny maherandra
mivoa aby anao to mahery andra igny ambara raha mahery andra raha manjary akory na bavinao raiky eo zao ho voataha tsy ho voataha souffle de partout ndra mandeha kalikaly tsy vita akory tsy nipodiny raiky anareo tantany be ndray fa indraiky fotsiny nagnindro hoe amahabo amizay rodoninao olo jiaby ao tany langilangindreo jiaby fa nataonao location vazaha zo manao tsy regninay ty ambanao tsy azonay dossier boko fagnirikirahanao jolamboto jiaby fefenao katy fefenao ro mandeha manonga tetegny manrodogno olo jiaby ameso be mifamaky agny za manomboko niany mbala naharegny za mihitsy baka ty mampanambotro anao zahako gouvernement milolohanao io rodoninao matoe vavy ndraiky matoe lahin'olo jiaby handifasanao olo mamono jamala mamono toaka mamono taindraha jiaby igny amy camion zay kinao mandeha antety agny azonay ty kony raha jiaby asomane matoe vavin'olo matoe lahin'olo jiaby matoe vavy sahany reny tsy omeko to idriky tragnonany herigny andra tsy dirany matoe vavy tragnonany ny tititeinao tragnony matoe vavy nirongatinao tsisy paratanao tsy gorosonao matoe vavindreo mba tsy vavy nasa tragno ambadiky bata ko anaty anao voalohany niady nandova raha jiaby ambadiky bata dossier-nao baba ewe t'es parcours là j'ai tout sur la main moramora fampijaliagna olo fandrobatagna fanagnanan'olo aza to tigny manintsy magnaniky aminao tsotra azonao hono anao ko nazony tigny manintsy asomany tigny manintsy ndro ty mahabo aby io tigny aminao amin'ny anabavinao cerveau nareo magnano mivarobatro ary za mpody eto magnaraka agnary anabavinao ro roe namanao mpagnano magoy mandravandrava tan'olo arantiko eto agnaragna fambarako sandra matoezina bokako zegny tsy maintsy abokako fo zegny fambarako anao sandra za tsy raha mamanitriky raha agnatin'ny kiboko io tsy maintsy ararako atsy roja amindra anabavinao hanao amizay miseho mahery andra igny hanao fo mivoary tany andatsahagna vity io fidifidigny zo fa misy réseaux sociaux de partout ke anao chef ny mpagnondrana clandestin ino magnarany lakokinao mbasa mozako amin'ny archive-nakasika agnarany lakokinao mpagnondrana clandestin mandeha mayoty anao sady fa mpagnondrana clandestin mpandravatany hanao mbala robony fanjakana koa miany fanjakana zay raha ty anao dika zay mpangalatra miaraka amin'ny robaka anao io mpangalatra sady mpandrava olo miaraka amin'ny gouvernement meloko zay robaka io anao raha tsakaranao anao samborondro ora mbo meloko ro raha usostro raha ro tsy raha mbela koa samby hombohombo e koa be anareo jiaby avadibady koa anareo karaha magnano mokary godrogodro tsy mila miaraka ro egny karaha hitako magnarokaro anareo jiaby nareo fantazafo lesontsika niany tsy mila raha ty fagnahy fa koa anao raha ty fagnahy misy dossier tsy maintsy hazonao tsarinao zegny dossier niany za tsy te olo raha ty jery franchement mijaly matoe vavy ndraiky matoe lahin'olo tragnon'olo jiaby tititeny handifasany barbody jamalanazy jiaby nitrebeky jiaby igny agny amy camion satria pourquoi nagnino izy ny vazaha miloloha vitinany zegny fanjakana gasy jiaby Madagasikara miloloha izy milelatra vitinany raha tsy raha lilafigny tevigny be nany marokoroko be karaha za miravoe igny raha lilafinareo fanjakana Madagasikara raha tsy raha lilafigny anareo za tsy tafilendra za tsy managna mpanjaka karaha tatategny satana devoly allergique za ndray mitsangana loha koa tsy aseko dikany dikaviko jusqu'à amy lohany franchement satria tsisy kilo koa tsisy dikany tsy mipezy feky aminaka aloha tsoroko la vérité za fo tsy miangatra koa folo fa tsy manjary za tsy tia zegny fombako magnanova raha manjary fa posiko edy fa koa magnaraha tsy manjary za kam mandentiky anao koa fa nazoko anao alentiko tsara be alentiko tsara agnatin'ny lavaka itsokitsony agny ke fombanao baba voa mbala mamerigny za magnovoa fombanao haranao tsy ambelako dossier koa tsisy fivoany mety miasa loha zoko Jacqueline le misy dossier fa koa navy amy Belgique anao nagnano raha tsy manjary anao fa réglé nedy comptenao toetrinao somany tsy manjary misekoseko magnaragna anao sy be za mpanjaka nino mpanjakany tay jiaby miefagna andavako tokony ary zay baka anao mampanjaka anao mpanjakany tay jiaby miefagna andavako tokony ary koa fa manonga mahalegny ndraiky rano be te mihefogno aby igny anao mpanjakandreo tegny za tsy raha tia olo tsy manjary jery tsy tiany lobaka anaka zegny aviako za tsy magnavakavaka anao mety namako mety havako anao koa fa tsy manjary volanko ndraiky volanko ndroe
haramatoni dika aminao zany agnatika demande d'amien privé ho dikany ni ignorenao i demandeko igny anao tsy mi-ignore fo amy live ato ha anao chef ny fagnondragnana clandestin mandeha mayoty anao chef ny fandravondravagna tany mitetinao si be ha mbala misy le temps koa avocat-nao renes magnamianao tany halitra be rava be io tsisy hengatra koa avocat igny ko mba afafany avocat ko avocat renes igny nefa ndraiky lera niaro tompoko vavy lakôly ndraiky tompoko vavy nini dunia ndraiky naty foro ao tsy na voaharony fa koa ni haro pangalatra karaha ataonao pandrava olo karaha ataonao izy nahavita hafa koa avocat renes ty yo naro sahira ko fa misy dossier naro fa de merde naro misy dossier yo naro zaty tia olo tsy manjary koa fa tsy manjary tsy maintsy ararako eto rodonoko eto volanko eto hary tsy ambelako mampijaly razanan'olo o tsisy havako o tsisy ndre ro olo aby o tsisy olo eko fekiny fa tena olombelogno mahinakinaka mongovondrô dro nipetraka atao dadako dadia hanao teraka nomwaly ndraiky afoko nomwaly na vignany mandravagna fanagnam-bahoaka ha nohira me jouissance hasa nianatra ta avocat renes ty anao petraka andavako tokony amahabolo nohira amy jouissance no mba karaha kory zegny aminareo mandiniky sa teny vazatsy any avocat ty olo nohira amy jouissance no zao fagnefitra tragno aminao anao mantsintsiny mandefa radio mare magnano trouble mihitsy anao igny minohira amy jouissance no anao agny andavako tokony anke ha firy kilometre andavako tokony ndraiky mahabo ro petraka mahabo agny agnaty alandro mahalandro tsara agny minohira amy jouissance no andavako tokony ary yo baka raha tsy azoko motify nohira amy jouissance nany ore ulle avocat ny anatateza kuti avocat ty batiko aye Tsamia kule avoko tsamia ku libero dadi. Fa izy rero avocat renes ny agnaranazy. Misy suivre page nakao koa 24/24 hitako tsara. Hitako naro jaby nitofotofotro am compte nakay. Oh suivre page ko. Kara iny tsara misy tsiko volagna mivantagna izy ty. En direct mihitsy. Ty tsisy tsiko ty. Hay. Kiravarava tondro. Zamy ambiny piky fu daty lany daty ni siramamy doko amy tany nananosy be io. Heto zamy kepa ro fioko. Koa message latsaka ato am finanany renes ty volan'olo ndro ni rantigny aby. 35, 40, 60 millions bombomahany. Affaire tsy abotira koa tsy afa magoy. Koa ndraiky magoy miabotira. Allô vous la net vérité, on est dans la net vérité là. Allô boakan vérité. Donc ko magnano manambotsambotra ny arivo mizary havane agny. Tsy vavany havane volagny eto e vavane. Koa meloko zay fotsaka raha sambora. Zebaka wiza magnatiny motif androasagna ro olo tragno efatra ambiny folo minuira amy jouissance nany. Tsy eko si avocat tsy meteny vazaha. Tsy eko sa zany tsy mahazo nondraha. Tsy eko sa ino dika nuira me jouissance te Madagascar. Fa aminakay izy ko olo minuira amy jouissance no fa sambaragna no zegny olo fagnefitra tragno aminao, olo mipetaka aminao andavanandra, magnelingeligny anao miegny. Fa reka andavako tokony amy temy efogna risque malegny ndraiky rano mare dobo anke. Araiky hanya mahabo agny. Abira fia mahabo e mahabude. Kara tsy normal loatra. Hotra nte tsy normal la tsara le accusation anoravana le olona anaovana expulsion aloha e. Ramiko manokana. Fa bon, lalagna Madagascar mety hafa. Za zo zegny mety andafy eto ko misy olo minuira amy jouissance naka andafy eto Madagascar. Hazoko gadregny bory fo izy. Za amzo tsagny. Za ty. Hafa yani a. Ke mangataka ministre de la justice zety e. Mba hagnaboa ino marigny raha misotra bokiny justice naro. Mbala ministre de la justice la lobaka za nahazo boky naro. Fa le ministre tafaranzigny za tsara nahazo boky naro satria lalagna naro miova isaka juma kara maskiny pangataka koa baka. Ke mangataka mba aboa barbary am vahoaka ino marigny lalagna am feo Madagascar hagnatiny boky naro helihely kara brochure igny. Ke ino lalam-panorenana fanovoanaro.
Ke koma faniova la ngen'olo mpandrava-tanin'olo mpangatra mpagnano magoy mpandefa clandestin amiagna vagna amy ty tanàna ty de mafahena edy mba hagnano koa baka ze hedy kanizegny satria koa magnano raha tsy manjary fony mety aminareo hagnano baka olo jiaby fa tsy sasany diavinareo sasany lolohavinareo tsy mety baka koa fa samby hangalatra aloha miara-maty amy Palestine samy mangalatra hagny ny raha takina eto agny raha takigny eto za tegna tsy d'accord amy fagnomezagna izy tanànany Mahabo satria Mahabo niry Asomany zegny Mahabony Manongarivo zegny ndevo olobenao navy tary nangataka amin'ny ampanjaka nangataka fasagna livegnana zegny naviandry olobenao tary histoire neko ndevo ry Manongarivo zegny ry lafiky agny place misy hanao io fo nisekoseko agnano za panjaka ninino fasagna andro jabambaro vato agny jiaby fararavaninao nalafinao vazaha mbala rantoko eto koa dossier zegny satria nagnako ato des années nady amy tribunal ndraiky naty matoelandry antsolo iny aby mahamainao fo nafaty izigny zagnamboatra sambosanakay nareo bonne soirée tsendriky lera za mazoto koa miditry koa za io za mandrabaraba ro anabaviny aby cerveau nany ndraiky ro fa marary fa upio io za tsy tia olo raty jery ampodiko sanandra olo tsy manjary jery za tsy tia maheza mihegny karaha olo jiaby fa tsy magnano raha tsy ampagnahy karaha io ke analyse nareo fanjakana tsara fa izy chefony fantifasagna clandestin mayoty olo tianareo ngorohoroanareo io nalefa natanarivo ka zany naraiky nianatra sandianatra magoy izy igny izy nagnatriky izy igny tagny zany managna dossier complet en long et en large tsisy raha mety asitriky za mipetraky eto igny koragna hafa ivazahany tsinegny mon peuple igny vahoaka koreo de zay teneniko de maneka foana ekena fa tsy ekena mbola hoavy koa baka nigny fa calme anao we ulululu pokeball tsy heny dikany Mahabo zegny zao kibe koa heny i tsy nataony raha nataony any vandravandra tantany be tagny baka boma handro baka tantany be tagny anabaviny ao zao io mikarakaraka miranko davitry mandeha fa igny nalegny tsy azo tsy nipodindroe tagny ande andrava tagny koa baka programme ndre manafonao desandro baka tantany be tsy nipodindroe Mahabo fomba la misy pitié ndro baka Mahabo endraky Mahabo deo za tam place ndro Mahabo ro nalatsako vatra hapa ro mahavako vatra nazo ndro puiky tary franchement Madagascar tsy maintsy mandroso donc panjaka sandoko déjà no nzumba la zany kantany koa amin'ny ino place nagnapitragnanao Sambarivo ary zanakantany magnena hena holo jiaby eran-tanàna jiaby holo ben'olo ray aman-dren'olo matoe vavy matoe lahin'olo jiaby amy mahamay mikotragnanao fa lagignanao dy nampazanakantany anao io mahery andre Asomany mamopoko holo elo ty popopohiny zegny folazanao mitety hiaka tsisy elaza manjary io ne magnangina lela hanao nazo message baka za hanao masaky Asomany tsara be je n'ai rien à foutre d'Asomany tsy vilominy boko tsy mamelogno izy harakoa tsy nasaky izy tsy nivolagny izy tato matoa nivolagny izy ato masaky izy hara tsisy ala tsaveko Madagascar nanao essai amizay baka nanao essai kitia za ko fa nikitika atova maty direct fa ko raiky tsy maty direct tsy sivarany auto-réclamation zay tsy raha enjerinany tsy mianatra io izy zatra misolosolelaka ro fanjakana ary zegny raha torogninao magnamboatra varavaraga izy masasary pantimaty zay baka ke zay raha mboarimboarindreo igny izy magnano petit totondreo mandeha mandrafindrafitra izy igny io amizay izy mandasolaso ro baka mba nianatra kofofo koa ro nandeha l'école fa misy raha tsy ampy koa dako amy jerindreo io misy moara tsy raha mahazatra raha tsy loatra fekiny
Heny fondravandava tanin'olo mitety ekany tsisy tiasa. Ha? Tigny manintsy amizay baka midriky. Tambolo d'or begny. La regny ambaka sponsor nord jiaby ane regny ko la regny sponsor nan mahery andra. Mbuy jutsu la regny zao za ifankaregny fu zay za ko fa navy ao za. Dossier jiaby ato. Ato e. Kezegny eto diditsika androany Zalo de anao samosalo. Le thérapie tsisy école de minana fona nekizy. C'est aloha nenareo fa bonne soirée am manaraka ndray mbola itoy. Tendriky nefa dossier nany ato mbala boky be dictionnaire araiky. Iska za matsatsaro fu za mamoaka hely. Hamzigny parce que la vengeance usine vaza c'est une plaque qui se mange froid. Tsy mila mekimeky anao minazy manintsy anao tranquille. Chamoko. Kembo tsy vita feranao asomane deuxième épisode atsika zio. Mety agny 50 épisode agny épisode ino. Hatsika zio mbala mide. Ke mety agny vendredi samedi agny koa zegny za midika am piste fa no edy loany koragna. Zambilano zokibe davy anao fitiavanao fotraza. Hai. Za ndraiky fa nazo notification maromaro amin'ny autorité na miako rony dossier ti. Io mara mety havanagna police ndraiky zandaro. Tsy mety havanagna. Iro fo boko mamono anao. Amblana ro atsika on va voir la suite on attend ici Allez, bonne soirée tout le monde. Ah, narotiko tsy avy takoasanaka, magnontany fo.